Karbi Anglong Presbyterian Church Synod kaparlo Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Presbyterian Church Birsingki amondoli kedamtang ningkan 1948 aningkan pen pining 2023 aningkan an Arnam ahirjume thedung pen ajok ningkan 75 mate Platinum Jubilee talon ponlong tanglo. Longri a Pastor Reverend Dibius Amsi chetongdunsi kangduk kardom amei pachunpon. Labangso Jubilee katalon along maiphu mondoli asar Dilip Singh Hanse, kongchunbang mondoli asar Frankie Kro lapen mondoli asar pen chenglok mondoli ahemari Riso Nimso Amei lapen Ingjir Marli Amei lapen tebok terai atum kachingri pen ajok labangso Jubilee amei talon ponlo. Jasemet Jubilee Committee pen Karbi Anglong Autonomous Council arlo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ongdung akhi pen kacherap kacheto lapen jeng jati dhorom lakha khesi ongdung ri archim ason alangli kacherapdun thek apot setame committee pen kachoro pajirlo. Lapen local MAC, EM Diuphing Maslai aphan tame kaike setame kacherapdun thek apot tame kachoro pajirpon. Ilitum Karbi Anglong kachari council pen ilitum kachinghon, ilitum a-ik, ilitum ajerpo Doctor Tuliram Ronghang. Alangli ongdung akhi alangli chihisap sepin pen nelitum aphan nangkacherapdun. Lake nelitum ning chingsamparpik, nelitum rong isi mondoli sita. Lasi alangliphan sitame Arnam angno hirjume hangsi alangli non rat chari akam keklem kedamji amo along an seta Arnam le pahirjumedun pen papejadun lonang. Lason thakthaksi ladak nelitum Amri ahomosti along nelitum kachinghon local MAC Diuphing Maslai, EM KAAC, in charge veterinary, alangliphan setame non det lapu kali, aphrang apor ahut pen setame nelitum rong along mondoli along akenangji an nelitum patebok dam, chingki chethan dam, choningri dam pulo tangte alangli nelitum aphan ri kechoi asap ta nangtoite, asapvet pusitame akero akerap setame nangpidun. Jubilee Committee amaiphu mondoli asar Dilip Singh Hanse pen mate committee ahin pen kachoningripon lake aphrang phrang pen Birsingki arong along mahang kethekvek lapen ke Birsingki asor piso pinan pen alam tebok het heloving setame Jangmi niphai 14 arni nangkachetongdunvekji aphan kachoningri pen thanpon. Ningkan 75 Platinum Jubilee laso katalon kateliji aphan pura nelitum mondoli isi klemlo damlo, chesiklo chedanglo. Lasi la 14 nanglele aphrang aphrang pini arni pen nelitum sai angdeng kedengpon. Lake lahelo, todap adap pen baji 4 apor pen pong-ut kivut, la setame nelitum pangchengponlo. La tangdet porphai 7 malom nelitum Jubilee aphan panongsi flag setame pangjarponlo. Lapen ke kangduk kardom amo setame nelitum klemlo dam. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.